Bekliyorum sizi. Rüzgar şimdi bizi basaraktan rahat rahat çıkartacak zaten kaptanım. Kaptanım rüzgar çıktı farkında mısın? Arka taraf bulutlandı. Kaptanım çok uçur yere düşen bir şey yok. Değil mi onlar? Hakikaten ben bak... Kafanı uzatsan yeter. Niye düşmüş? Ekmek sağa sola. Tabii da. Ben de bundan bir anlaşamadım niyeyse. Bir şeyle. Aksiyon kamerasına. Bir şekilde anlaşacağız yani. Her yer kamera bu. Kamera bu. Çok güzel, çok güzel. Rastgele. Rastgele. Ve sonra aşağıdan ekstraya çarpsın. Şey devreyiz. Şimdi soldaki bir branşlı tıkama var ya. Onun üstüne doğru solda ekstra yazıyor. Tamam bakayım. Yok açılmadı. Dur. O gözlüğünü tak. Olmaz. Elini tak tabii. Aha yaklaşık aynı gözlerle. Yok. Görmüyor. Evet. Otopilot devrede reis. Eyvallah. Şimdi şeyi açıyoruz. Ana yer.
Attı çapayı. Attı. Biraz da gerdi. Evet. Zaten biz adaya doğru kıracağız yavaş yavaş. Erdem, şimdi senin acemi şansına, acemi diyeyim artık, yani şimdi teknede ilk yenisin ya, kafana çıkıyormuş. Böyle mangala yatırıyormuşuz, başı kıçı dışarıda kalıyormuş. Ben bir tane levrek vurdum biliyor musun? Hayvanı sığdırmak için başını kıçını kestik, böyle Evet. soktuk mangala. Vallahi öyle oldu. Evet. Rastgele. Olmayan bir şey değil reisim. Aynen. Hoşuna gitti. Tutuyor mu bunlar? Bu böyle Yaşam. herhalde. Böyle. Evet. Bayrağı görüyor musun? Göremedim bayrağı. Bayrak arkada. Nasıl? Türk bayrağı açık şöyle. Aa. Ya bak. Türk bayrağı değil mi? Evet. Bu da şey ya. Hı? Ya Şeyin güzelliğine baktım sen gittiğinde, yerden çektim. Kurşun çok güzel, şeyi rapalayı suya satığa 5-10 santim aşağıda tutuyor. Çok güzel. Denk gelmiş kıvamda yani. Yani güzelliği de elinde hissettiriyordu. Asılmıyor elinde. Yani güzelliği var.